Россияса спорт министр уджаліс Комиын и аддзысьліс нималана спортсмен, тренер да спорт юкӧнын зільысьяскӧд. Олег Матыцин юксис спортивнӧй объектъясӧ ветлӧм бӧрын видзӧдласӧн. Сегодня в очень непростых условиях идёт развитие и в целом социальной жизни, и спорта в частности. Талун абу кокни кадӧ век жӧ сӧвмӧ спорт. Ми аддзывлім талун, мый челядь да тренеръяслӧн синъяс ӧзйӧны. Быдӧн пырӧдчӧ спортӧ, сӧвмӧны и спортивнӧй инъяс. Ньӧбӧма эмбур, та юкӧнӧ воӧны уджалысьяс. Министр сеталіс ведомстволысь наградаяс. Найӧс босьтісны миян олимпиецъяс: Николай Бажуков, Василий Рочев бать да Василий Рочев пиыс, Андрей Нутрихин, Иван Артеев да мукӧд нималана спортсмен. Россияса спорт министерстволысь почёта грамота Олег Матыцин сетіс художественнӧй гимнастикаысь тренер Валерия Ореховалы. Мой спортивный путь начался в далёком 1985 году. Менам спортивнӧй туй заводитчыліс 1985-ӧд воын и мунӧ ӧнӧдз. Кӧсъя аттьӧавны ассьым туйдысь, велӧдысьясӧс. Найӧ мекӧд олӧм чӧж. Аттьӧ спортивнӧй школалы тайӧ награда дорӧ вайӧдӧмысь. И, дерт, Россияса спорт министерстволы, мый донъялісны менсьым удж. Коми Республикаса правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева сеталіс регионса грамотаяс.